Messaggio d'amore. M'aggio sunnato 'a vigilia 'e Natale che cammenavo 'nterra 'a rena 'nzieme a Nostro Signore e aizanno ll'uocchie 'ncielo me pareva 'e vedè a una a una tutt' 'e ghiurnate d' 'a vita mia passata. E p'ogni ghiuorno 'e chisto vedevo 'ncopp' 'a rena quatto signe. Erano 'e piede mieje e chille d' 'o Signore, che ghievano apparate azzicco azzicco. Quacche vota però sti signe erano dduje e manco a farlo apposta, proprio 'int' 'e juorne pe me cchiù triste e turmentuse. Tanno aggio ditto, Patatè, tu 'o ssaje, i' aggio scigliuto 'e vivere cu tico e pure tu m'ive prummiso 'e sta sempe cu mmico. Ma allora Gesù Crì, pe qua ragione tu m'he lassato sulo, proprio quanno cchiù m'aviva sta vicino? E isso m'ha risposto, Ma tu che vai dicenno? Ma comme può penzà na cosa 'e chesta? A verità, guagliò, nun t' 'o vulevo dicere, è che quanno sti segne so' dduje sule, significa ca tanno t'eve pigliato 'mbraccio e te purtava 'nzino e te stregneva 'o core.